يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع المقربين والسادة الصوفياء المحققين جميع الأولياء والمشاركين خصوصا لنار ثم نزل على جميع الأخوات وإلى أرواح سيدنا أبو بكر وسلم وإلى سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى الإمام علي سيدنا عبيد وإلى الإمام حسن البصري سيدنا السمة الإمام سيدنا البغدادي وإلى أرواح بلا شمس ما تريد وإلى أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء شيخ شامل القادر الجلال وشيخ إبراهيم الخلوة وشيخ محمد سلمان البني وشيخ محمد علي شيخ بن عبد الرحمن البنجري شيخ شحاب الدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البنجري وشيخ جلال الدين الشنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري شربني عبد الله وسلم المدي وشيخ محمد شاهد البني تلميذ سالم شيخ زكريا شيخ إسماعيل شيخ محمد شيخ محمد زيني بن عبد الغني جميع مشايخنا معلمين وأستاذنا ودرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع المؤمنين من المسلمين والمسلمات خصوصا من سيدنا محمد بن سلمان شهد الله لنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا عابدين والدهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul kita berjamaah kita beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita membaca kitab Sirajul Huda di halaman 13. Kajian di dalam ilmu usuluddin, ilmu tauhid.
Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahiyal qudratu, dan yaitu sifat 67 itu kudrat, artinya kuasa. Maka hakikat kudrat itu pada Allah Ta'ala satu sifat yang wujudiyah, satu sifat yang sah dipandang dengan mata. Jadi makna sifat wujudiyah itu adalah nang sah dipandang oleh mata kepala, lagi qadim, sah dipandang mata kepala, lagi qadim, berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala, tarupa dengan dia ma'ada akan tiap-tiap mungkin, dan maniada akan dia nang mungkin. Dengan kudrah, dengan dia sifat kudrah nang wujudiyah nih, dengan sifat kuasa Allah, sifat nang wujudiyah nang sah dipandang dengan mata kepala, lagi qadim, berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala, tarupa dengan dia ma'ada akan tiap-tiap mungkin, dan maniada akan dia nang mungkin tadi. Ma'ada akan nang mungkin, atau kada ma'ada akan tiap-tiap nang mungkin tadi. Arti mungkin itu ialah wijar sidin. Arti mungkin adalah nang patut tiada. Ini arti mungkin, nang patut tiada. Maka dengan perkataan tarupa dengan dia ma'adakan itu isyarat nih kepada ta'alluq suluhi qadim, yaitu patut kudrat itu pada ajalli bagi ma'ada akan dan maniada akan. Ini nang disebut suluhi qadim, ta'alluq nang suluhi qadim. Ini isyarat sajalah. Nah, perkataan tarupa dengan dia ma'ada akan itu, ini isyarat kepada ta'alluq nang suluhi qadim, yaitu patut kudrat itu pada ajalli ma'ada akan, pada ajalnya ma'ada akan, dan maniada akan. Bukan ia isyarat kepada ta'alluq tanjizi hadas, yang disebenar-benar ta'alluq bagi kudrat itu. Maka ta'alluq tanjizi hadas bagi kudrat itu, yaitu mengadakan dan meniadakan oleh Allah Ta'ala dengan fi'il. Maka kuat itu tuh tiada ta'alluq dengan tiap-tiap mungkin, akan sebagai ta'alluq dengan fi'il. Karena bermula mungkin yang telah dita'alluqkan oleh alim Allah Ta'ala
dengan tiada wujudnya, seperti iman Abu Jahal tiada ta'alluq dengan dia oleh kudrah, akan sebagai demikian ta'alluq. Hanyalah ta'alluq kudrat dengan dia akan sebagai ta'alluq suluhi kadim jua. Dari karena sebab itu datang perkhilafan, khilaf antara segala ulama pada keadaan seumpama iman Abu Jahal itu daripada segala mungkin. Alimallah annahu la yujad, kata setengah mereka itu dikuasai oleh Allah Ta'ala akan seumpama iman Abu Jahal, dan kata setengah mereka itu tiada dikuasai Allah akan dia. Maka kata orang yang berkata dikuasai oleh Ta'ala akan seumpama iman Abu Jahal, maknanya ta'alluq kudrat Allah Ta'ala dengan dia akan sebagai ta'alluq suluhi qadim, bukan ta'alluq tanjizi hadas. Maka kata orang yang berkata tiada dikuasai oleh Ta'ala akan seumpama iman Abu Jahal, maknanya tiada ta'alluq kudrat Allah Ta'ala dengan dia akan sebagai ta'alluq hakiki, yaitu ta'alluq tanjizi hadas. Jika patut kudratnya nang amat terang dengan ma'ada akan dia sekalipun. Makanya talah kita paham daripada nang demikian itu bahwasanya bagi kudrat itu dua ta'alluq. Bagi kudrat itu dua ta'alluq, satu daripada keduanya tanjizi hadas, dan nang satu lagi pula suluhi qadim. Tetapi keadaannya dua ta'alluq, satu bagi kudrat itu atas jalan ijmali, jalan global, dan adapun atas jalan tafsili, jalan terperinci, maka bagi kudrat itu 7 ta'alluq. Kalau secara ijmal ta'alluqnya hanya 2, ta'alluq tanjizi hadas lawan suluhi qadim. Nah, sedangkan ta'alluq nang secara tafsir, nah atas jalan tafsirnya, maka ta'alluq kudrat bagi kudrat itu 7 ta'alluq. Pertama daripadanya ta'alluq suluhi qadim, yaitu patut bagi kudrat itu pada azali bagi mengada-akan dan mengada-akan dengan dia. Artinya dalam ajal, nah dalam pengetahuan Tuhan patut nah mengada-akan, dan dalam ajal Tuhan, dalam ajal ini patut kudrat itu mengada-akan dan meniadakan. Ini ngarannya suluhi qadim tadi. Dan yang kedua daripadanya keadaan mungkin di dalam masa yang senantiasa dahulu daripada adanya dalam genggaman kudrat. Dengan makna ujar Sidin bahwasanya Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya atas tiadanya, dikakalkan dia. Namun Tuhan tuh menghendaki nah akan kekalnya kadadanya,
kakalnya atas tiadanya. Ini dikakalakan lawan sidin. Dan begitu juga, dan jika menghendaki akan mengada-akan dia, dijadikan dia dengan kudratnya, dan yaitu daripada segala bahagian ta'alluq qabdah ngaranna. Dan yang ketiga daripadanya mengada-akan Allah Ta'ala suatu dengan kudratnya di dalam masa yang senantiasa, terus-terusan aja Tuhan mengada-akan tuh dengan kuasanya di masa yang senantiasa tadi. Dan yaitu pula ia setengah daripada sebahagian ta'alluq tanjiji hadas. Dan keempat daripadanya keadaan yang mungkin dalam masa yang senantiasa. Nah, ketika ia mewujud di dalam genggaman kudrat, dengan makna apa maknanya? Bahwasanya Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya atas adanya, niscaya dikekalnya akan dia atas adanya. Dan jika menghendaki ia akan binasanya, niscaya dibinasa akan dia dengan kudratnya. Nah, ini yang keempat yang secara tafsirnya. Nah, ta'alluq qudrah. Dan yang kelima daripadanya membinasakan oleh Allah Ta'ala akan sesuatu dengan kudratnya, dan yaitu ia daripada segala bahagian ta'alluq tanjizi hadas. Dan yang keenam daripadanya keadaan mungkin dalam genggaman kudrat Allah, dengan makna bahwasanya Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya atas tiadanya, niscaya dikekalakan atas tiadanya. Dan jika menghendaki akan adanya, niscaya dijadikan dia dengan kudratnya. Nah, dan yaitu setengah daripada segala ta'alluq qabdah ngaranna. Dan yang ketujuh terakhir, yang ketujuh daripadanya menjadikan oleh Allah Ta'ala akan suatu dengan kudrat ketika bangkit pada kuburnya. Nah, kan sesuatu tuh ketika bangkit pada kuburnya itu dengan kudratnya Tuhan, dan yaitu setengah daripada bahagian ta'alluq tanjizi hadas juga. Jadi tanjizi hadis. Dan telah diam segala ulama daripada ta'alluq kudrat dengan suatu. Kemudian daripada itu yaitu keadaannya dalam genggaman kudrat, dengan makna bahwasanya Allah Ta'ala jika menghendaki akan kekalnya atas adanya, dikekalkan dia atas adanya. Dan jika menghendaki akan binasanya, niscaya dibinasa akan dia dengan kudratnya. Tetapi ini takdir dengan kita putuskan. Nah, taklik kita daripada segala dalil yang dibinasa akan dia bagi syarat. Maka ujar sidin, apabila dihimpunkan ini dengan nang tujuh nang tersebut dahulu itu, jadilah jumlahnya 8 ta'alluq bagi kudrat atas jalan tafsil. Nah, secara jalan tafsil adalah ta'alluq kudrat itu 8, asalnya 7 ditambah 1 pula, jadi adalah 8. Amun di dalam ijmalnya keseluruhannya itu ngarannya suluhi qadim. Nah, suluhi qadim
dan tanjizi hadas. Ini dipacah pula dari suluh kadim ini dan tanjizil hadas ini dipacah pulang jadi 8. Nah sedangkan tadi nangaran suluhi kadim, nangaran suluhi kadim tadi apa itu suluhi kadim? Nah ta'alluqnya tadi. Jadi ada ta'alluq tanjizi hadas, ta'alluq suluhi kadim. Ini mun secara ijmalnya tadi, secara globalnya. Jadi nang kayak imannya Abu Jahal tadi itu kada-ada, nah kada-ada nih. Ini ta'alluq kudrat Allah Ta'ala dengan dia akan sebagai ta'alluq suluhi kadim. Ta'alluq suluhi kadim. Artinya dalam pengetahuan Allah sudah bahwasanya imannya Abu Jahal itu ada tidak dijadikan Allah. Kalau ta'alluq suluhi tanjizi hadas itu tadi bisa baru nang asalnya kadada itu diadakan. Nang kayak bangkit di dalam kubur itu salah satunya. Ini bagian ta'alluq tanjizi hadas tadi. Kemudian pulang wal iradatu dan iradah, artinya dikehendaki dan hakikat iradah itu pada zat Allah Ta'ala. Nah artinya iradah itu kehendak, hakikat iradat itu pada zat Allah Ta'ala, yaitu satu sifat nang kadimat, satu sifat nang kadimah lagi wujudiyah, yakni nang sah dipandang dengan mata kepala, berdiri dengan zat Allah Ta'ala. Dengan dia Allah Ta'ala tentukan mungkin setengah daripada barang nang harus atasnya. Maka dengan perkataan dengan dia Allah Ta'ala tentukan mungkin itu, ini isyarat kepada ta'alluq dan tanjizi qadim. Maka yaitu ditentukan Allah Ta'ala pada azali akan suatu dengan setengah daripada barang yang harus atasnya. Dan tiada bagi iradat itu ta'alluq tanjizi hadas. Nah ada pada kaul nang tahqiq hanyalah abrazi, yakni menyatakan jua pada ketika jadi demikian suatu, bukan menentukan yang belum tentu. Nah, artinya menyatakan jua pada ketika jadi demikian sesuatu tadi, menyatakan demikian suatu ketika jadi, bukan menentukan yang belum tentu. Maka setengah ulama dinamakan tadi abrazi, ta'alluq tanjizi hadas. Maka nyatalah kita paham daripada nang demikian itu bahwasanya nang babakas pada menjadikan dan menentukan itu zat semata-mata, tetapi dengan kudrat dan iradatnya.
Adapun perkataan orang nang awam, tilikkan olehmu akan perbuatan kudrah, dan bekas kudrah dan seumpamanya, maka yaitu haram. Contoh kayak ini nah, kamu hendak melihat bekas kudrat iradatnya kaja, nah hendak melihat bekas kudrat iradatnya Tuhan kah aja, kayak itu tenang pandiran nang kayak ini nih. Nah ini memandir nang kayak ini nih. Ini orang awam dia memandir kayak ini, maka ini jadi haram. Orang awam tilikakan oleh akan perbuatan, nah coba lihati olehmu akan perbuatan kudrat dan bekas kudrat dan seumpamanya, nah ini haram. Nah perkataan orang awam nangka ini ujarnya lihat, coba lihati olehmu akan perbuatan kudrat dan bekas kudrat dan seumpamanya. Kamu nak melihat lah, nah bakas kudrat dan iradatnya nih, hendak melihat nih bakas kudrat, bakas iradatnya. Nah pandiran nang kayak ini nih, ini haram jadinya. Nah, dan kata setengah ulama makruh, ada yang mengatakan makruh. Maka perkataan haram dan makruh itu selama-lamanya tiada mengiktikadkan mereka itu akan bahwasanya kudrat itu babakas dengan sendirinya. Maka jika diiktikadkan oleh mereka itu akan bahwasanya kudrat itu babakas dengan sendirinya, maka yaitu menjadi kafir dengan demikian iktikad, dan menjadi murad dengan segala mungkin nang ta'alluq dengan dia kudrat dan iradat itu, yaitu segala mungkin nang mutakabbalat, mungkin nang diterima ujas kita, nang bertentangan setengah dengan setengahnya. Banyak bilangannya itu 12, yaitu ada dan tiada segala sifat dan segala masa, dan segala tempat dan segala jihad dan segala maqdar. Maka ada itu bertentangan dengan tiada, dan sifat yang tentu seperti silah itu bertentangan dengan segala sifat yang lain daripadanya, dan masa yang tertentu seperti sehari bertentangan dengan segala masa yang lain daripadanya, dan tempat yang tentu seperti Makkah bertentang dengan segala tempat yang lain. Nah itu adalah daripadanya, dan satu jihad yang tertentu seperti hadapan bertentang dengan segala jihad yang lain daripadanya, dan miqdar kadar yang tentu seperti satu. Nah ini satu dapak misalnya, 1 meter misalnya, ini bertentang dengan segala miqdar yang lain daripadanya. Maka kata syair, nah dan segala mungkin nang ta'alluq dengan dia kudrat iradat Tuhan nang sedia. Nah anam berbetulan, anam yaitu dia, ada tiada, begitulah ia segala sifat dan masa sekalian, segala tempat jihad pun demikian, segala miqdar, dapak dan kilan, hasta dan elokan tangan. Nah elokan tangan ada dan tiada berbetulan keduanya, sifat yang tentu berbetulan lainnya, tempat tertentu sama sepertinya, berbetulan dengan segenap lainnya negerinya, masa malam berbetulan siang, sehari dengan segenap lain masa tentang jihad, berat dan berbetulan dipandang dengan segenap jihad. Ketahui
ada bagina ada miqdar. Ujar kita kadar sadapa dengan miqdar yang lain berbetulan. Nah, berbetulan tawannya tentulah yakin. Ambillah masalah syair nang miskin, ia diriwayatkan daripada alam nang amin. Dikit lagi lah insyaallah kita. Dan ketahui, ujar Siddiq, olehmu bahwasanya iradat artinya kehendak dan amar artinya suruh. Keduanya berlainan hakikat keduanya dan bercerai keduanya, tiada lazim berhimpun keduanya. Jadi nangaran iradah lawan amar, kehendak dengan perintah itu lain di sini. Artinya memang suruh keduanya. Artinya amar itu kan perintah, iradah dihendaki kan. Maknanya tadi memang artinya suruh keduanya, tapi hakikat keduanya dan bercerai keduanya pada lazim berhimpun keduanya. Bersalahan bagi segala orang Mu'tazilah sekira-kira berkata setelah mereka itu bahwasanya keduanya satu, tiada lain. Dan kata setengah mereka itu bahwasanya iradah itu melazimkan bagi amar. Maka sebab itulah berkata mereka itu bahwasanya Allah Ta'ala tiada menghendaki akan segala kejahatan. Maka segala ahlu sunnah mengaturkan mazhab segala mereka itu atas bahwasanya Allah Ta'ala terkadang menghendaki akan suatu padahal tiada disuruhkan dengan dia. Seperti kafir orang yang ta'alluq alim Allah dengan kafirnya, sudah diketahui oleh Allah dengan kafirnya, seperti Abu Jahal, dan terkadang disuruhkan dengan dia padahal tiada dikehendaki akan dia, seperti iman mereka itu. Dan terkadang dikehendaki akan dia serta disuruh dengan dia, seperti iman orang yang telah ta'alluq alim Allah dengan imannya, seperti Abu Bakar Siddiq, dan terkadang tiada dikehendaki dan tiada disuruh dengan dia, seperti kafir mereka itu. Dan bersalahan pula ulama pada harus disandarkan segala kejahatan kepada iradah Maula Subhanahu wa ta'ala. Jadi ujar ulama kada harus, arti kada harus itu jangan disandarakan kejahatan kepada kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti bahwa berkata ia telah dikehendaki Allah si Zaid itu berzinah, jinahnya si Zaid itu dikehendaki dia oleh Allah. Dan kafirnya si Ammar itu tuh dikehendaki aja. Maka kata setengah mereka itu kada harus dikatakan yang demikian itu, dan kata setengah mereka itu harus, karena segala sesuatu itu daripadanya. Maka dua kaul ini dhaif. Kaul nang mu'tamad nang dimapa ada baginya perbedaan, maka yaitu harus dikatakan akan dia pada tempat berguru dan mengajar, dan kada harus pada tempat lain. Nah simpulnya wallahu a'lam. Bismillah. Iya guru, kenapa para tulisnya diangkat ke muka guru berdiri situ kan? Bismillah.
kajian di belajar kita sifat 20 ngaran kudrat dan iradah ini litaksir ujar guru Bahari melajari pasti jadi kudrat iradat Allah kita pasti jadi kita memberi bakas. Secara ijmal tadi globalnya keseluruhan bahasa kita ta'alluqnya nih ta'alluq kudrat nih satu Sulhul Qadir. Nomor dua Tanjizi Hadas. Nah ini bahasa kesimpulan ta'alluqnya. Kudrat iradat ini ilmu dalam kajian 67 sifat Allah 7 sifat Allah yang wajib ini setiap yang dijadikan oleh Tuhan dengan kudratnya itu pasti dikehendaki sudah oleh Tuhan. Setiap yang dikehendaki oleh Tuhan pasti diketahuinya. Jadi tiga sifat ini misalnya satu kejadian misalnya dijadikan kaya misalnya ini dijadikan Allah kaya. Nah dijadikan Allah kaya ini berarti nyata kudratnya, nyata iradatnya, nyata ilmunya. Jadi ini dijadikan Allah kaya, si ini nih, si Anang, si Ahmad dijadikan kaya, ini nyata kudrat Tuhan, nyata iradah Tuhan, nyata ilmu Tuhan. Jadi setiap yang dijadikannya itu dengan kuasanya, dengan kudratnya, dan kudratnya ini pasti dikehendakinya. Setiap yang dijadikannya itu pun dikehendakinya, setiap yang dikehendakinya pun diketahuinya. Pahamlah?
Ini kajian ta'alluq tadi. Nah, tadi di dalam kajian kita tadi bahwasanya nangaran sifat kudrah iradah ini kudrat iradat nih dapat disaksikan oleh mata kepala. Lalu ada ini kenyataan kudrat iradat Allah dapat disaksikan oleh mata kepala, dan kudrah iradah Allah ini qadim, iya, dah ngalih leh kadang nih kalau jadi nang tujuh nih ayo kita halusin dulu kudrah irada ilmu, berarti ilmu ayat sama basar kalam. Nah, ini sifat tujuh tadi. 7 ini nang 7 sifat ma'ani ini dan jadi ta'alluq keduanya kudrah iradah. Bahasa tauhidnya aja kayak itulah, ada tanjizi hadas, ada suluhi adil, ada tanjizi qadir. Nah kemudian ulangnya ini gue hapus dulu lah. Kita mau ulang ini penjelasan yang kita baca tadi. Nah nanti masuk ke hayat, ke ilmu hanya ta'alluq 2 sifat tadi ya, kajian ta'alluq 2 sifat kudrat iradah. Detailnya kena kita perlahan-lahan untuk bisa memahami ini. Kita balik dulu ke kajian dari awal. Rancak diulangi, insya Allah memberi kemudahan kepahaman. Jadi 1 wujud artinya ada. Nah disambat juga sifat nafsiyah. Nah wujud artinya ada. Wujud ini iya juga sifat nafsiyah. Kemudian tidak, kemudian baqa, kemudian mukhalafatuhu lil hawadis, kemudian qiyamuhu binafsihi, kemudian wahdaniyat. Nah ini 2, 3, 4, 5, 6, berarti jumlah sifatnya 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nah kidam ujar kita
tidak berpermulaan, baka tidak berkesudahan, mukhalafah lil hawadis, menyalahi atau tidak serupa dengan yang baru, Qiyamuhu bi nafsi, berdiri sendiri, wahdaniyat esa. Nah, ini 5 sifat ini ini juga disebut sifat salbiyah. Sifat salbiyah. Jadi salbiyah ini ada yang menyebut sifat jalal, ada menyebut sifat subutiyah, ada disebut sifat kamal. Ini sama aja, cuma masyhur disebut sifat salbiyah. Kalau sifat nafsiyah ini maknanya, artinya dalam bahasa kita dirinya. Nah, dirinya. Ada yang mendahkan ain zat, dirinya zat. Ada yang mendahkan hiyal hal, halul wajibat. Nah, hal yang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena. Hal yang wajib bagi zat, keadaan yang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan disebabkan suatu sebab. Jadi adanya bukan disebabkan suatu sebab. Ini namanya wujud. Makna wujud artinya ada. Ada ini disebut hal, keadaan yang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena. Maka ini namanya wujud, disebut sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah sebutin aja wujud. Lalu sifat salbiyah 5, idam baka mukhalafatuhu lil hawadis yang binafsih wahdaniyah. Karena sifat salbiyah. Nah, apa ini? Sifat nang menafikan, nang meniadakan, sifat nang kada patut, sesuatu nang kada patut disandarkan lawan Allah. Jadi bila salbiyah itu sifat ini menafikan, kidam ini menafikan nang ada anggapan nang kada patut disandarkan lawan Tuhan. Ada anggapan misalnya apabila yuk Allah tuh ada, nah ini ditolaknya oleh kidam nih karena adanya kada berpemulaan. Maka kada ada lagi anggapan kapan adanya Tuhan tuh, apabila tuh kada ada lagi anggapan nang itu karena Tuhan sudah bersifat kidam. Maka salbiyah ini sifat nang menafikan sesuatu nang kada layak disandarkan lawan Allah. Jadi bila ini sudah ada pemikiran, bisikan di hati, anggapan di hati, apabila itu Tuhan itu ada, ini menolaknya kidam ini. Karena arti kidam adanya kada berpermulaan. Nah, apabila ada anggapan pemikiran, nah bisikan di hati, ada juga berpenghujung juga aja Tuhan tuh pacang kadada kahina Tuhan nih. Nah, ini ditolak oleh sifat baka karena inya abadi, terus-terusan ada. Nah, kalau ada anggapan, nah ini yang paling banyak
Ini paling banyak mukhalafah lil hawadis ini nah. Ini paling banyak menjadikan manusia itu bisa beranggapan bisa terbisikkan di dalam hatinya mengenai kewujudan Tuhan. Nah, lalu ada orang misalnya beranggapan Tuhan di langit ya, nah berarti setiap nang di langit itu bertempat. Nang setiap nang bertempat itu ini berarti mumasalah. Nah, mumasalah. Setiap nang mumasalah lil hawadis menyerupai yang baru itu lain, Tuhan lain kayak itu. Maka ini mustahilnya kalau mukhalafah lil hawadis menyalahi bagi yang baru lah. Mumasalah tuh samisal lawan nang baru, mustahilinya samisal dengan nang baru. Maka ketika Anda beranggapan Tuhan dunia kayak ini, atau misalnya terwujud terlintas dalam pikiran, dalam perasaan, dalam hati, anggapan nih mengenai Tuhan kayak ini, nah itu bilang kayak ini kayak itu ngarannya sesuatu. Maka sidin lain daripada mang muhaddas, lain daripada yang sesuatu yang baru. Kalau Tuhan lain daripada yang baru, maka setiap yang awalnya kadada imbah itu ada, lah itu baru lah. Di hati kita nih asalnya kadada bisikan nangka itu, tiba-tiba ada. Atau kita melihat sesuatu asalnya tidak ada, kemudian kita melihat sesuatu itu ada. Nah, berarti Tuhan bukan seperti itu. Asalnya kita misalnya melihat gelap, kita kadang melihat karena gelap timbul terang. Maka jangan sampai ada terbintas Tuhan itu cahaya. Kan nama Tuhan nur ya. Lalu ada apa? Cahaya, terang. Jangan beranggapan Tuhan itu kayak cahaya lampu, cahaya matahari. Jangan nangka itu beranggap, karena setiap cahaya itu pun makhluk, karena diawali oleh gelap. Asalnya gelap lalu jadi cahaya. Maksud cahaya itu adalah memberi petunjuk. Paham ya? Jadi apapun yang ada terlintas dalam otak, dalam pikiran, dalam perasaan, ataupun bisikan-bisikan yang timbul di hati mengenai akan kewujudan Allah, keberadaan Allah lain daripada nang baharu. Maka ini disebut sifat jalalnya, sifat kamalnya tadi, sifat kesempurnaan Tuhan. Kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsi. Nah, ini sidin berdiri sendiri. Jadi kan ada lagi tabayang dalam pikiran, dalam anggapan, ada yang menjadikan sidin karena sidin ada sendirinya. Jangan beranggapan bahwasanya ada menjadikan sidin atau sidin butuh sesuatu untuk menjadikan sidin, ini tasalsul jadinya. Nah kemudian wahdaniyah sidin asa, maka nang 5 sifat ini disebut sifat salbiyah. Naik lagi kepada sifat ma'ani, ini berarti sudah sifat nangka 6, nangka 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kudrat tahu dah kuasa, kehendak, tahu, hidup, mendengar, melihat, berkata, firman, berfirman. Nah 13 nih. Nah ini ngarannya disambat sifat ma'ani.
Orang ilmu hakikat membahagiakan sifat 7. Nah, sifat ma'ani. Nah, lalu nang ke-14, ke-15, ke-16, ke-17, 18, 19, 20. Lalu ngarannya Qadirun, Muridun, Alimun, Hayyun, Sami'un, Basirun, Mutakan, Limun. Nah, ini tinggal menambahi aja. Kalau kudrat kuasa, amunnya Qadirun tambahi yang berkuasa. Bilanya iradat kehendak tambahi yang, bilanya muridun yang berkehendak artinya. Bilanya ilmu tahu lah, mengetahui itu arti ilmu. Bilanya alimun berarti yang mengetahui. Bilanya hayyun, hayat artinya hidup. Bilanya hayyun yang tambahi, yang hidup atau yang maha hidup. Sami'un, sama artinya mendengar. Munnya sami'un tambahi yang lagi, yang mendengar. Binya basar, melihat. Bilanya basirun tambahi yang melihat. Bilanya kalam, bafirman, berkata. Bilanya mutakallimun, yang berkata-kata. Nah, nyaman jelek. Pokoknya bila ini ingat juga tak. Kenapa? Menambahi yangnya aja lagi. Nah, ini disebut sifat ma'nawiyah. Nah, maka sifat ma'ani ini nampak fil kharij. Nah, ini nih fil kharij. Nah, di luar. Jadi amun inya nang ini sudah paham, ini pun akan ikut paham. Nang disuruh nih maknawiyah nih anggapan ngaranna. Anggapan. Berarti anggapan ini andaknya di zihin. Zihin itu bahasa kita hati, di keyakinan. Nah, kalau kita tuh berkuasa, kita tuh kawan misalnya. Nah, kalau mengangkat botol banyu nih, berarti anggapan kita nang mengawakan aku, nang kawak nih, nang bersifat kawak nih Allah. Karena ini sifat Allah. Nah, Qadirun, Muridun, Alimun, Hayyun, Sami'un, Basirun, Mutakallimun. Berarti nang mengawakan ini Allah, bukan nang mengawakan ini aku sendiri. Jadi sifat kudrat ini nampak aja, wujud aja lawan di kita. Tetapi kudrat kita kadang memberi bakas. Makanya tadi li taksir. Jadi bilanya nak kawak nang kayak ini bukan berarti kita nang mampu mengangkat ini. Allah nang memampukan, Allah nang mengawakan. Apapun kemudian kita berkehendak, nah, berkehendak kita lain berkehendak. Nah, kalaunya nang terwujud kehendak kita, terwujud nih kehendak kita, ini hakikatnya bukan kita. Nah, karena Tuhan yang menjadikan kehendak kita itu tadi. Tuhan yang mau, karena yang berkehendak sidin juga. Sifat berkehendak ampun sidin, nang berkehendak sidin juga. Jadi anggapan di hati nang berkehendak tuh si
sidin. Apa aja yang kita saksikan nih. Nah, jadi kalau semuaan apa aja yang kita lihat, yang kita dengar, ada barataan. Nah ini nang bakahandak tuh sidin. Apa aja nang ada nih. Tahu kalau sidin bersifat tahu, maka sidin disebut nang mengetahui, karena sifat tahu itu, nah sifat tahu itu Allah. Berarti nang mengetahui pun sidin juga. Maka ketika ia bersifat, nah sidin itu kan wajib bersifat al ilmu, maka disebutnya ia yang mengetahui. Nah sidin bersifat hayat, maka disebutlah sidin nang bersifat hayyun. Jadi anggapan kita nang hayyun itu hanya Allah, nang lain dihidupakan aja, dihidupakan aja. Amun inya kita yakin Allah bersifat melihat, nah Allah bersifat mendengar, maka kita pun bakal yakinan nang mendengar sebenarnya itu hanya Allah. Bila kita yakin Allah bersifat melihat, maka kita berkeyakinan nang melihat itu pun Allah. Bila kita yakin Allah bersifat kalam, maka kita pun berkeyakinan yang mutakallim, yang berkalam itu Allah juga. Nah ini 20 sifat. Ini i'tikad lawan kita di hati. Wajib kita meyakini Allah bersifat nginih. Mustahilnya pulang berarti berbalikan ngininya. Bilainya yang berkata, yang kalau, yang bisuk adanya. Bilainya wujud, mustahil kada wujud, berarti mustahil adam tiada ngarannya. Nah, terus sejak kawajan ini kita maanuakan, membalikakan lawanannya. Nah, tinggal yang terakhir nang jaiz ngarannya. Nah, jaiz. Ini wajib tadi. Mustahil. Nah, inilah hukum akal namanya. Hukum akal ini wajib, mustahil, jaiz. Jaiz itu bahasa kitanya boleh menjadikan dan boleh tidak menjadikan. Ini jaiz. Arti jaiz harus. Jadi diulah oleh Tuhan, boleh kada diulah. Nah ini keharusan harus saja lawan Tuhan. Jadi jumlahnya 41. Ini balawanan pulang jaiz ini ada mustahilnya. Nah, kenapa mustahilnya? Mustahil wajib. Tadi kan baulah sesuatu atau kada baulah sesuatu, menjadikan sesuatu atau kada menjadikan sesuatu jaiz. Berarti mustahil inya wajib. Mustahil wajib lawan Allah membikin sesuatu atau kada membikin sesuatu. Nah maka jumlahnya 42. Ini i'tikad dengarnya hanya nang tambahan nang Maha Suci Tuhan, mengambil faidah dengan segala nang dicipta Tuhan, dengan apa nang dihukumkan Tuhan. Tuhan kada mengambil faidah sebuting pula. Mbah itu lawanannya mustahilnya mengambil faidah dengan apa nang dijadikan dan apa nang dihukumkannya Tuhan. Dua pula. Ini sudah 42 tambah tadi 2 pula 44. Mbah itu ada pula nang apa bahasa kitanya aja lah, bahwasanya kada memberi bekas segala kainat itu dengan tabiatnya, dengan kekuatannya. Jadi sesuatu itu kada memberi bekas dengan tabiatnya. Ada pula mustahil sesuatu itu memberi bekas dengan kuatnya. Nah, tadi kan Maha Suci, tadi Maha Suci Allah
mengambil faidah dengan apa yang dijadikan sidin dan dihukumakan sidin. Tinggal membalik lawanannya, maha suci sidin mengambil faidah dengan apa yang sidin jadikan, dengan apa yang sidin hukumkan. Kemudian pulang nih kada memberi bakas segala sesuatu kainat itu dengan tabiatnya. Tinggal membalik pulang mustahilnya, mustahil memberi bakas sesuatu itu dengan tabiatnya. Lalu kada memberi bakas sesuatu itu pulang dengan kuatnya, maka balik akan pulang mustahilnya. Mustahil ia memberi bakas dengan kuatnya. Nah berarti ini dua terus. Nah dua berarti 6 tadi sudah 42 nih lawan jaiznya tadi. Nah sebuting lagi nang mana hudusul alam. Nah artinya bahasa kita baharu alam barataan mustahil. Napa mustahilnya? Muninya baharu mustahil kadim. Bilanya baharu tuh arti baharu tuh berubah. Arti baharu itu diawali oleh kadada. Nah arti baharu artinya samuan alam nih baharu. Napa aja ngaran alam baharu? Sabarataan alam nih baharu. Lalu mustahil alam nih kadim. Jadi alam nih baharu sabarataan, mustahil alam ini kadim sabarataan. Dua pulang. Ini dua, ini dua, ini dua, ini dua, ini dua. 10. Ini 40. Lalu 50 akaidul iman. Nah ini insya Allah kita diulang-ulang terus supaya kita mudah diberikan kepahaman, dan moga-moga apa yang kita kaji malam ini, apa yang dijelaskan, apa yang diurayakan di papan tulis, nah ini diberikan oleh Allah kepahaman kita, dan ini diamalkan setiap saat kita nih ketika membaca ini kan nang ini nih makna la ilaha illallah lah. Jadi bila kita menyambat la ilaha illallah, nah maknanya tuh iya nang ini barataan nih nang 50 nih. Maka semalam apa ya, bila inya kada paham nang ini, mun orang tuh akalnya sehat saja lah, artinya kada kurang tuh akalnya bagus saja, maka belum kamil. Nah belum kamil lagi aja imannya nih tah. Ada juga yang mengatakan belum sah lagi. Nah ini payah nih, munnya kada sah lagi imannya kayak apa? Sah li sembahyangnya. Nih munnya nih iman orang nih kada sah lagi, sah kada sembahyangnya, sah kada zakatnya, sah kada hajinya, sah kada puasanya, sah kada amal-amal lainnya, kada sah juga. Karena ini syarat diterima amal yang lain. Maka ini ujar ulama usuluddin lebih penting daripada yang lain. Fikih penting lagi ini. Tasawuf penting lagi ini. Makanya guru sering mengulang-ulang lah kajian ini supaya kita semoga diberi Allah kepahaman, bukan harus hafal tapi diberi kepahaman aja kan tentang ini. Bila menyambat la ilaha illallah paham 50 akaid ini, 50 iktikat ini nang wajib nih ngarannya sifat. Ini tunggal bigian wujud, sifat ngarannya artinya ada. Aku beriktikat di hati ngarannya iktikat nih. Berarti wujud diiktikatakan di hati, kidam diiktikatakan di hati, baka diiktikatakan di hati, mukhalafah sampai kepada jaiz nih, sampai kanang mustahilnya nih, sampai nang 4 nang 2 nih. Pahamlah. Ini penting benar. Karena munnya sampurna iman, ini misi Nabi kita 12 tahun di Makkah tuh ini aja nah. 12 tahun Makkah nih ja digutuk nih ja nah. Manuakan
keimanan nang mantap, iktikad nang benar. Kada buru-buru sembahyang kisahnya, kada buru-buru haji. Ada nang menjadi masalah itu lah bedahulu nang jahir tadudi nang ini. Tapi syukur mun mau haji pulang ngaji nang ini. Karena ini modalnya modal. Mudahannya kita ini kada tahu kada kawa kita menyangka amal kita ini diterima atau tidak diterima. Kada bisa kada nang tahunya. Kalau kita kada nang tahunya amal kita diterima atau tidak diterima, iman yang paling penting. Iman yang paling penting. Iman kun ini bujur kah kada kah? Kalau kada bujur di apa? Tumbang tumbalik bayi ibadah kada diterimanya juga, imannya kada bujur. Nah ini yang paling penting benar ujar guru bahari, penting benar daripada nang lain, penting benar daripada nang lain. Mudahan kita diberi kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, minta halal minta ikhlas, minta ridha ampun maaf lahir batin dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya arusal